Na atua dania ninau. Ba me okoro ndra'ugö. Lau ha, barani atua ninania wa lö ni'urusainia. Kanunu sibai. Taroma li Lowalangi khöda ba zi bongi andre. Tehalö moroi ba zura Roma faza 2 ayat 1 irugi 3. Ba utohugö dania Mataio faza 7 ayat 1 irugi 5. So, u'owai ami fefu. Shalom. Shalom. Tuho daroma li Lowalangi khöda ba zi bongi andre imane, jangan menghakimi. Böi tahuku nawöda. Hadia geluaha böi tahuku nawöda? Hadia böi tategu? Hadia böi talau röröda nawöda? Ora tola manö tamane, "Eh, nawi, ya'o me ni'urusaigu ba ginötö andre na, kewabahu, terserah daripada uhuku ya dania, ba tobali fanguhuku." Börö wa, hadia huku nifatörö khö nawömö, ba dania huku nifatörö khöu. Dania. Nah, bongi andre imane khöda, böi huku nawö. Hadia geluaha, si föföna. Jangan suka cari kesalahan orang lain. Nah, da'ö geluaha böi lahuku nawö. Böi ta'alu-alui zi fasala awöda. So niha si mane da'ö. I'alu-alui hezo lö kesalahan. Hana wa'alua ba niha da'ö? Pertama, börö wa cemburu. Ta'ila geluaha cemburu lö? Cemburu andre, hadia ba, lö hadia geluaha ba li khöda cemburu andre. Hadia, bahasa si paling, kata si paling tepat ba li khöda cemburu. Contoh, nas. Hana khönia labe'e, biasa labe'e khögu. Padahal ya'o andre lakha banua ira ne res so dongara. Biasa. Cemburu. Nah, na no cemburu niha sa'ae, ba oya manö khönia ni'alu-aluinia si tobali börö wangala. Ya. He ha dania alis matania ba ibali'ö tanö möwökhö da'ö. Cekene alis matania, no boleh zi tabai. Con. Padahal sebenarnya wa iwa'ö-wa'ö da'ö, no so ba dödö, lö baga, so zi cemburu ia. Kedua, no pernah ia fökhöi dödönia niha da'ö. Mungkin no tadoro ba wehede. Ma mena no lafiza gefenia, lö mube'enia. Ah, ide-ide dödönia lö. Andrö ha möi ma'ifu situ ba ina. Eha asio zabo ba. Ibali'ö börö. Nah. Hadia nasa wa tola i'alu-alui kesalahan nawönia niha? Lö tercapai. Contoh. Ira ibu-ibu si no mamangowalu iraono. Nah. Nidönö-dönö ira ibu-ibu andre lö, uhalö numönögu andre sodrino-drino gögu. No amai niha sareu nihalömi. Ya, no niha sareu. Nah, me no niha sareu, midönö-dönö mina mege lö sodrino-drino gömi sayu. No he areu. Dania irino gömi sayu. Fogili lada, lele-lele igili lada. Ba, börö sa'ae me no kecewa no mege, ba mi'alu-alui wangala. Latutunö khö galaedora. Apa ya, wai? Si manö na no kecewa wö niha. Taharap-harapkö mege si manö, ba. Börö me lö tercapai, ba tafatou-tou ia mangawuli. Ya. Hadia so khöda zi manö-manö da? Ya. Ah, da'ö börö wangala, börö lö tercapai. Ba imane wö khöda ba si bongi andre. Böi mita'alu-alui, tasyukuri wö zi no so. Coba ta'ebua'ö ba dödöda zi sökhi ni'ilada khö nawöda daripada si lö baga-bagania. Ya. Kedua, hadia nifotöi jangan menghakimi orang lain. Eluahania, böi wa mege. Etu-etu huku nawö, ba, fa-fa mane laomi göi. Imane si manö. Böi tegu nawöda, böi tategu nawöda, na fagölö manö nilauda. Ta'ila gilana. Böi tegu nawöda, me no manö sa ta'etu'ö huku nawöda, na fagölö manö nilau-lauda ya'e. Contoh. Satua. Faudu-udu ia khö wo'omonia. Maoso, faudu-udu ia, iraono na ila-ila na faudu ra, töra imane ama ndraono, "Fuli ia khö mama." Imane göi ina ndraono, "Lö fulido hayo, fulido." No, lö, no la'ila iraono da. Na, maoso faudu khönia ndraono, ndraono soya mege no andre. Maoso ihalö ge. Mibantu malai ba urusaga. Iböbözi nononia. Da'ö wa nifotöi tahuku nawöda, tapi talau-lau göi ya'i. Hei, sa ibu-ibu? Apa ira ibu-ibu jika midono baru faudu ira? Ufamobi högö, eh? Asa sigi fa'ulu ita. Tahalö ge. Ya, kan? Coba ita de, jujur ita sato, börö so ndraono da ba gotaluara. Sesele, mo wa'udu ita, mo wa'udu ba wehede. Itaria lö fa'ö ita balaji khö womoda. Makasnya male. So, manga ita sewa, lö fa'ete hede de kene wara, oh, dödöda. La, ba fa'udu nonona dania, na tenga lihe, uji famai. Fa'udu ba dani. La, ba fa'udu ita pagi gi mege. Ba zi lalu ba fa'udu nonona, tahalö ge. Ah, ni wa'u. Böi huku na fangölö manö nilaumi. Hadia nasa. Ira bapa-bapa ba. Asese manörö-nörö manö. Nah, amanörö-nörö khönia ndraono sa, sara geu moroi sa. Uwe khoi, ya nörö-nörö. Nah, ba ya'ita göi sa, manörö-nörö. No hono-hono. Ya, ya'ita guru ba sekolah. Darua bigi ndraga guru bongi. Inogu. Fake sepatu. Mana ndraga guru? Na lö lafake sepatu dalam sekolah, bisa Riana? Lahana jadala ndraono? Batu. Padahal ibu gurunia göi mamake sandal. Bapa guru sohuku göi mamake sandal. Ewa göi, mofönu ba Zo'aya. Eluahania, ta'ila ta'öwa'ö khö nawöda, ba lö ta'ila tafalua. Ira bapa-bapa soroko da, utötöna wa lö mitegu nonomi na moroko. Na moroko ndra'ugö. Lö böi ndra'ugö sekolah. La. Amoroko kita bapa-bapa. Hah? Simak dah. Mamenang niha. Ira nene-nene da. Samotu-motu ni'owalu. Fadolu toba. Ya'e högö ni'owalu tolaji ba takile-takile da. Fah bali. Ya'e bulu mata ba abu. Fadolu to. Nah, igo he, inada, inada. Tenga inada sangai niha. Inada sowöli niha. Sowöli niha. Osabu khönia i'öli niha. Yo he, tobalö rubahe. Oi, fake kaos kaki ni, owalu. Stoki. Heko, si mane. Me no örugi hare-hare nawama. Ba mane wa satua. Na so wolo'ö, ba so wa'omasi. Oi, mane manö ni'owalu. Mane manö dada, lö aoha. Si lucu nasa. Na atua dania ninau. Ba mi'okoro ndra'ugö. Lö aoha, padahal me atua ninania ba lö ni'urusainia. Kan no sibai. Inogu, sia'a ndra'ugö andre. Ba öfatö ndra akhi ono matua. Ba noro dödöu da mane-mane na oni owalu lö te. Penting ada gowasa. Na fulu mena nono ono matua, ba börö ni'aoji ya'a. Ya, me para laua goa, ya. Ya, me mau fulu goa de gariti bugu nai. Na saku da fulu. Padahal mana mate do. Ah, tenga na ina no ifangowalu nakhinia na lö ba lö hoja motu dae. Mana ne me mangowalu nakhinia, lamane khönia, "Lului mato 2 juta." Iŵa'ö imane khögu, "Woi, he, wara lö mi'ila manö." Labai me ba ifotu ni'owalu sa. Inogu. Ya, wasa dödö, eh. Akhiu si da'öfa. Ana laŵa'ö khögu sa, "Ma, baraso zomasi, na so nibe niha, mikaoni manö ndra'o." Ba pasti fabö'ö wotu. Wa khönia, "Böi gogo manö na tönogu." Hadia khöu, laŵa'ö khöu, lau me'e, ba lau me'e. Böi gogo. Samowöhö niha wö. Hadia lau muso-muso niha ife. Sabu tödö manö na so zabu tödö, so zi mate niha, usaha kaina ma'igi. Halo, hai, ya, selamat berbahagia. Labe karangan bunga. Selamat berbahagia. Mau semua ira bakha ba naraga pala ni'owalu. Ai, lucunya, tenga ni'owalu ze'e. Samot sofe'e, aduh. Aneh. Kayak kayak udah miring. Bisa ufeji bahagia, lucu. Mi'o'ö te mi'angeraigö ba ibu-ibu, wame'e ni'owalu andrö khömi. Hana wa mife'e ira ba. Si lö niha kalimatö khöda tisu, ba wangama tisu paseo de, onai wa 10.000 ya da. Ijagi khö zamondrongo famero. Ya, lagi tisu. Lö manö jafu tangga moroi fangaori. Lau göi na ba börö lamondrino bawi mena mege halö tisu. Hagi ba fe'e andrö ahori manö tisuda. Coba tuh, apa tangera-ngera gitu. Hanya mana gitu, halo. Hanya ini ngenu-ngenu sih. Ya, kasihnya bisa hori agak bohong. Bagaimana? Andre falala mo fe'e ya, oh, emeni oban me. Ana ini cowok ganteng zi falukhi. Lagi ingat kena ya, makanya kali. Isi dua me, mati mada, fabali dong ke ninau. Lö me dong. Mane kena hana mamera. Ya, iha no halu-halu sara mane lö baba-baba. Hana ni siku. Rena so no malu mi. Ayo je rauko. Oso ke ba. Oso ke. Hanya jali mai hal bana. Bi. Na mai la wai rau bi. Ai ufani na mana je rau. So biasa dah tabua-bua bo. Aige wai ya. Eluahania, wih, ha tafotu-fotu nawöda. Ya. Wih, tafotu-fotu manö nawöda. Börö, ibali'ö folou khöda. Kan? Nogu biatalisi, solono ngalawe biatalisi. Öfija na iso. Karena ya'odo zamotua, böi fija na lö khö owa khönia bologö dödöu, la ikefe. Sakali tö, ai. Na oya ku kue bolu ba. Sakali tö, ba tenga wa ndröfi, ada warai bisa melo hadoi wa. Na sudah ba ukoni ndra'ugö. Ira mene talifusö. Dani wanya jangan menghakimi. Böi ha ta'ila ta'otu'ö nawöda. Tapi ta'otu'ö ita. Börö, iu obagaka ba Matayo faza 7 andrö, ayati 5. Öwaso khöda. Ha, itu tuh, demi jegege no. Ma, si sara no mege si lö mudah. Ya. Ih, no se utohu kami fona, hana abena la toro, toro, toro. Ma faya wani wagu ada. Na mangowalu niha. Marafule, hada ni Yesu. Kita ni me marafule. Hada gini Yesu yo marafule. Sara mano niha labe ku sageu. Oh, halu-halu, oh, no alawe, lö, mai ma'ifu na nula taba, sa'anya lö taba. Gana. Aduh, mi gege, kamu sudah tuh. Matayo faza 7. Taba igi, ba. Sobat tuh mana sana? Matayo faza 7 ayat 5. Imane, ofanai'ö ba hörö. Wangeheta boto geu andrö samini tödö, ba wena dania öfaigi wameta olowingö andrö ba hörö dalifusö. Jadi, jangan menghakimi, eluahania imane, ofönai'ö heta ua zi lö baga-baga. Eluahania, faigi ho ba zörömi. Ase sawada. He, faigi ba zörömi wae. Ha. Tafaigi ta ba zörömi wae. Tafaigi. Oh, cocok ge cuan. Na lö nifaigi da'e ita ba zörömi, böi ata'ö ua zi sala gecu. Au bedu manö, pernah alua da'ayo manö. Manga-manga khögu na manö. Baru apa de-pade ku besata. Oso, tapi kau na wala bisa punya make. Baik, do, do, baik gigi. Mana, labe öda mahemolu. Si mana pada kayo moe. Kadang-kadang hulö ndraono remaja-remaja, padahal agak tua bisa. No, ala. Maksudnya iduhugö ba iki. Hana ba iduhugö ba iki. Ternyata so ba zinga bebegu ada gegu fakhe ku. Ta'ila geluahania wangku. Lö ube'e duma-duma niha böbö ma tersinggung. U'aigi-igi ana mane, jadinya pakai babu'unia, börö wa'asörunia ibe'ao gini memo. Padahal gini ube'ao memo. Ah, tafaigi ita ua. Ya'o lö barani do khotbahku mane. Böi angingi. Na ya'o niha sangingi, ata'ugu. Apa sudah jawab? Böi angingi. Wa anginginia na. Töra ia mori ba angingi niha bö'ö. ita ua. Nah, dengan tafaigi ita, maka lebih condong ita taperbaiki wa'aurida ua. Taperbaiki wa'aurida. Tafaigi. Tafaigi ita sakali. Oh, baga ndra'odo andre. Asese mangandrö ndra'odo. Ah, tola taŵa'ö khö nawö. Ibu ya angandrö. Si mane mege. So, ibu-ibu, aduh, sibai dödönia. Wah, ceritaku khögu ibu, bapak bu dödögu andre mege. Mane khönia, lulu tolo sae. Pokoknya wi mangandrö manö ita. Hadia zaboto ba dödögu, na mangandrö pasti so jalan keluar. Ada ba barani do wa'ö khönia. Memang ada zaboto ba dödögu, da'ö nifaluagu na so zabu dödögu. Mangandrö. Ba ginötö so abu dödögu, lo mangandrö. Uŵa'ö khönia mangandrö. Igo'ö niha da'ö. Mangandrö sindruhu. Tapi luar biasa. Ha irugi nomonia itelefono. Ibu, puji Tuhan. No selesai masalah no mege. Hana na tola barani uŵa'ö khönia mege. Abölö khö wangandrö. Ha töda jalan keluar. Abölö khö wangandrö. Börö da'ö nilau-laugu gö. Aba coba menalo. Ya, iba ditagi bareng nia wangandrö nai. Me iŵa'ö khö nawönia sa, "Angandrö, angandrö, abölö khö ndra'ugö wangandrö." Hadia mosöfu ba dödönia? Jadi, tafaigi ita ua. Hadia nifalu-faluada ero ma'ökhö? Na owölö'ölö ita, atau khö nawöda owölö'ölö. Na areu ita, iŵa'ö khö nawö, owölö'ölö. Men, owölö'ölö khö ndra'ugö ma. Ai, ita manö are. Aböi uŵa'ö khönia. Böri be folo khöra dania. Tafaigi ita ua. Andrö wa, taheta boto geu si so ba höröda. Awena dania tatolo nawöda, wangeheta olowingö bakha ba hörönia. Eluahania, taperbaiki ua wa'aurida. Tafaigi ita ba zorömi no mege, taheta zi lö baga-baga, ah, me no tahaogö ita no mege, si niŵa'ögu mege no, no agaheta wunga-wunga wakhe no mege, andrö tamane khönia, "Permisi ya, uheta ki wunga-wunga wakhe, andrö khö no faleba ba bo'ö." Ah, ya, menggunakan da'e ita satua da'e, ba wamene-mene si raonoda. Ba, tabe ita duma-duma. Da'e gimana? Bali'ö ita duma-duma. Nah, na so da'a ba wa'aurida, maka lö cenderung ita tafaigi-faigi sehada zi fasala-sala wöi. Jadi, na tarongo daroma li sa'ae tenga soguna khö nawöda, tapi soguna khöda. Si tobali fangehaogöda. Börö, imane khöda taroma li Lowalangi, hadia huku nifatöröda khö nawöda, da'e huku nifatörö khöda. Hadia zi no ta'ila sökhi, ta'ila taŵa'ö khö nawöda, da'ö göi nifatörönia khöda.